Sekretáriu G7+ hala'o enkontru ho Ministra Negósiu Estranjeiru Libéria, Sara Beysolow Nyanti, hodi diskute kona-ba hametin aprendizajen entre Estadu membru sira seluk. Diskusaun ne'e foka ba área xave sira hanesan harii dame, jestaun finansa públika, governasaun rekursu naturál, no asesu ba justisa, hodi garante katak membru hotu-hotu hetan benefísiu husi esperiénsia ne'ebé fahe. Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, kongratula Libéria ba ninia knaar atuál nu'udar vise-prezidente G7+, no sai membru naun permanente ba Konsellu Seguransa ONU. Ohin ami hasoru Ministra Negósius Estranjeirus Repúblika Libéria nian, ne'ebé ami ko'alia kona-ba pontu tolu. Primeiru, tanba nia esperiénsia barak kona-ba UN, i nia foin daudauk bá vizita Sudaun do Sul ho Sudaun, ko'alia ho ema sira ne'ebé ke jenerais, ho mós protagonista sira iha país sira-ne'e, para hodi bele promove pás no dame iha rai ne'ebá. Ho nia kualidade hanesan Ministra Negósius Estranjeirus i sai mós vise-prezidente G7+ nian, no mós sira-nia status hanesan membru non-permanent Security Council iha Nasoins Unidas, nia kompromete atu uza nia kualidade hanesan ministra, bele mós ajuda rezolve país ne'ebé ke agora enfrenta difikuldades iha G7+ nia laran. Ami mós ko'alia kona-ba sentru atendimentu rápidu, kona-ba Libéria nia nesesidades, ne'e duni ohin nia sei servisu hamutuk ho sira-nia Ministériu Justisa para bele operasionaliza saida de'it mak fasilidade liuhusi Rapid Response Advisory Center ne'e bele fornese. I tuirmai, ami mós ko'alia kona-ba posibilidade iha 2027, sira sei organiza reuniaun ministeriál G7+ nian, i preparativus komesa agora, liuliu ami sei servisu hamutuk hodi organiza uluk lai reuniaun ministeriál negósius estranjeirus, ministru negósius estranjeirus nian, iha Nova Iorke, hodi nune'e bele prepara di'ak liután ba 2027, bainhira halo reuniaun ministeriál G7+ nian iha Libéria ba tinan oin. Ida-ne'e mak mais ou menus ohin ami ko'alia i sira mós apresia tanba ohin G7+ emite statement ida kona-ba tensaun ne'ebé ke akontese agora, krize ne'ebé ke akontese iha fronteira entre Libéria ho Guiné Conakry, ho tanba ne'e mak líder na'in-tolu, prezidente Guiné Conakry, prezidente Libéria, prezidente Sierra Leone, sira foin daudauk bá ko'alia ba malu para bele hodi deeskala tensaun ne'e, hodi nune'e bele populasaun iha fronteira bele moris hakmatek ho kalma. Ida-ne'e mak ohin ami mós komenda, ami mós hanesan suporta i issue statement ne'e, hodi fó ita-nia solidariedade ba sira-nia líderes nia inisiativa ne'e. Ministra Nyanti hatete katak Libéria prontu atu sai uma-na'in ba enkontru ministeriál G7+ tuirmai iha tinan 2027. As Vice President of the G7+, we take pride in that. And we also do thank you for your recognition of the work that's gone into us becoming a UN Security Council non-permanent member. So thank you for your acknowledgement of those. Hosting a ministerial here, that goes without saying, yes, yes, and yes. We'll be glad. And I know I heard you interchangeably, you talked about Liberia's position, you talked about my journey, my personal journey, my background. At the end of the day, as long as I'm the Minister of Foreign Affairs, I'm available. Thank you. I'm available to help in whatever way to leverage my experiences and my networks and my role. And I have no problem doing that as a professional, but also as a Liberian government. So both are available to you. Thank you. My person and my experiences and my knowledge, plus the Ministry of Foreign Affairs of Liberia, both are available to you. But we look forward to working closely together and to making sure that our time as Vice President of the G7+, that it's meaningful and that we add value. Helder elojia liután ba dame nian foin lalais ne'e husi Libéria, Sierra Leone no Guiné, liuliu komunikadu konjuntu ne'ebé promove dame. Nia mós husu atu Libéria lidera misaun observadór G7+ nian ba eleisaun sira ne'ebé sei mai iha São Tomé no Príncipe. Ho proposta ida-ne'e, Ministra Nyanti aseita. G7 Mais hanesan organizasaun intergovernamentál ne'ebé kompostu husi nasaun 20 ne'ebé afetadu husi konflitu no frajilidade, ne'ebé kria iha tinan 2010, hodi promove harii pás no envolvimentu internasionál ne'ebé efetivu liu iha dezenvolvimentu.